Сывлӑхӗ хавшак пулин те вӗсем ыттисемпе танах вӗренесшӗн, тантӑшӗсенчен юлмасӑр аталанасшӑн. Куҫӗ курманни аллине йӗппе ҫип тытать, утайманни е хӑлхи илтменни сцена ҫине тухать. Шупашкарти 59-мӗш шкула республикӑри интернат шкулсенчен тата сусӑрсем пӗлӳ илекен ытти учрежденисенчен тӗрлӗ енлӗ маттур ачасем пуҫтарӑнчӗҫ. Унта вӗҫӗ-хӗррисӗр пултарулӑх конкурс-фестиваль иртет. Инклюзивлӑ арт-фестивале Чӑваш Ен Вӗренӳ министерстви Рыбаковсен ҫемйин ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех 2018 ҫулта 59-мӗш шкул 700 пин тенкӗ грант ҫӗнсе илни те пулӑшу кӳнӗ. Фестивале хутшӑнас текенсенчен пурӗ 200 ытла заявка килнӗ. Пуринчен ытларах Шупашкарти сусӑр ачасем вӗренекен пӗлӳ учрежденийӗсенчен. Ҫавӑн пекех Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Красноармейски районӗсенчен. Фестивальте никама та уйӑрса хӑварас темен. Ҫавӑнпа сцена ҫине пӗчӗккисем те, аслӑ классенче вӗренекенсем те тухрӗҫ. Юрлама, илемлӗ хусканусем тума, сӑвӑ илемлӗ вулама пӗлнине кӑтартрӗҫ вӗсем. Ӳкерме юратакансен, ҫыхма-тӗрлеме кӑмӑллакансен ӗҫӗсемпе вара ятарласа хатӗрленӗ куравра паллашма май пулчӗ. Шупашкарти шкул-интернатра вӗренекен Диана Васильеван куҫӗ курмасть. Анчах пӳрнепе ҫыхассипе кӑсӑкланакан хӗрача пурпӗр тӗрлӗ техникӑпа ӗҫлеме вӗренесшӗн. Нумай пулмасть регионсем хушшинче иртнӗ конкурсра мастер-класс кӑтартнӑ вӑл. Ку фестивале вара кружока ертсе пыраканӗпе килнӗ. Тӗрлӗрен техника вӗренетпӗр. Ҫыхатпӑр, крючокпа, спицӑпа ҫыхатпӑр, вилка ҫинче ҫыхатпӑр. Ҫавӑн пекех тӗрлӗрен алӑсемпеле плетенисем тӑватпӑр унта тӗрлӗрен. Картон ҫинче, ромашкӑсем ҫинче. Тӗп хулари сусӑрсен виҫҫӗмӗш шкул-интернатӗнче вӗренекенсем те ҫакнашкал пӗр фестиваль-конкурсран та юлмаҫҫӗ. Хальхинче уява 15 хастар ачана илсе килнӗ вӗрентекенӗсем. Шалкӑм ҫапнипе аптракансен юрӑ ушкӑнӗ те пур шкулта. Ачасемпе хаваспах ку фестивале килтӗмӗр. Паян эпир ӗнтӗ сӑвӑ вулассипе, юрӑ юрлас номинацинче тата сценка кӑтартас номинацинче хутшӑнатпӑр. Ачасем хаваспах ку фестивальте хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем кӗтсе тӑраҫҫӗ. Эпир хатӗрленетпӗр, репетицисем тӑватпӑр шкулта яланах. Ашшӗ-амӑшӗсем пирӗн яланах, мӗнле каламалла, пире поддержать тӑваҫҫӗ, пӗрмаях пирӗнпе ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн потому что утайман ачасем церебральный параличпа чирлекен ачасем. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ пирӗнпе яланах мероприятисене хаваспах хутшӑнать. Мӗнле пулӑшу кирлӗ, ҫавӑн пек пулӑшу яланах пире парса тӑрать. Вӗҫӗ-хӗррисӗр пултарулӑх фестиваль-конкурсра пултаруллӑ ачасен ӑсталӑхне тӗрлӗ вырӑн парса хакламарӗҫ. Кашнинех ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртакан дипломпа чысларӗҫ. Пурнӑҫра ахальтен нумай йывӑрлӑха парӑнтарнӑ ачасене ҫапла майпа хавхалантарни тӗрӗсрех пулать, терӗҫ фестиваль йӗркелӳҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.